Yr ymarfer nesaf, da ni'n mynd i ysgrifennu cerdd efo'n gilydd am yr Hydref. Rwan ta, yr Hydref di'n hoff adag i o'r flwyddyn, pan mae'r dail yn dod i lawr, mae'n mynd chydig bach yn oerach, mae yna arogleuon neis ar yn yr aer. Be dwi eisiau wneud ydy meddwl am yr holl bethau da ni'n gysylltu efo'r Hydref. Wel, dwi sôn am rhywfaint yn barod dail yn disgyn. Beth arall gynnyn ni sydd yn... Da ni'n gysylltu efo'r Hydref? Wel, mae gynnyn ni tân gwyllt. Wrth gwrs yn digwydd yn yr Hydref. Tân gwyllt fireworks. Beth arall? Diwrnod olaf Hydref. Mae gynnyn ni Calan Gaeaf. Halloween, Calan Gaeaf. Mae'r tywydd yn dechrau mynd yn oer. Mae'n ar ôl yr haf. Mae'n dechrau oeri. Mae'n oeri. Calan Gaeaf, dail yn disgyn, mae'n gwneud tân gwyllt. Mae rhywun dechrau gwisgo sgarffiau a menig. Sgarffiau a menig. Beth arall? Pe mae rhywun yn fita yn yr Hydref? Mae rhywun yn bwyta... Wel, wrth gwrs, Calan Gaeaf, mae gennym ni afalau taffi. Afalau taffi. Beth arall sgynnon ni? Un peth arall, da ni'n gysylltu efo'r Hydref. Mae'n nosi yn gynnar, ynddi? Mae'n dechrau nosi. Y dydd yn barhau. Y dydd yn barhau, mynd yn fyrrach. Reit, dyma gwpl o bethau mae rhywun yn gysylltu efo'r Hydref. Be dwi eisiau chi wneud ar gyfer y dasg nesaf, dwi am roi rhyw 10 munud i chi i weithio mewn grwpiau ac i feddwl am bob dim. Medrwch chi feddwl amdano fo sydd yn gysylltiedig efo yr Hydref. Pob lwc i chi.